napa tahalaktraba aigi punsise lamuk narani nanbu namma hikudabada aidi punna naujarigani inattagi hendokano yengduna sum leirage chihikaya nangdraso thamoide homna gumsi kainarasi hairaklaba aidi sungya yaroiko kainarasi hairaklaba aisu sungya yaroiko kayagi matik aina haraujaba nangna aigi inakta leiri makai nangbu udabada khalli nang si homlam lada nangbu hekudabada khalli nang si homlam lada